Di sebuah desa kecil di Kalimantan Barat, hiduplah seekor burung pipit bernama Cicit. Cicit adalah burung yang lincah dan ceria, namun ia seringkali kesulitan mencari makan. Setiap pagi, ia terbang dari satu pohon ke pohon lain, mencari biji-bijian atau serangga kecil untuk mengisi perutnya. Musim kemarau telah tiba, dan makanan semakin sulit ditemukan. Ladang-ladang mengering, sungai-sungai menyusut, dan serangga-serangga bersembunyi di balik tanah yang keras. Cicit harus terbang lebih jauh dari biasanya untuk mencari sesuap nasi. Suatu hari, Cicit terbang ke sebuah kebun yang terletak di pinggir desa. Ia melihat seorang petani sedang menanam padi. Cicit sangat senang karena ia tahu bahwa sebentar lagi ia akan mendapatkan banyak makanan